Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Виҫӗ ҫул хушшинче республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тумалла. Тӑваттӑшӗ хута кайнӑ та ӗнтӗ. Тепри ҫак кунсенче Етӗрне районӗнчи Уйкас Асламасӗнче уҫӑлчӗ. Больницӑра ӗҫлекенсемшӗн те, ялта пурӑнакансемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку. Етӗрне районӗнче пурӗ ҫичӗ фельдшерпа акушер пункчӗ тума палӑртнӑ. Уйкас Асламас ялӗнчи пӗрремӗш. Ҫӗнӗ ҫурт 1 миллион та 700 пин тенке кайса ларнӑ. Кунта ӑшӑ, ҫутӑ, шыв, сивви те ӑшши те пур. Малтан пулсан эпир райпо зданинче пурӑннӑ чухне пирӗн магазинпа юнашар пулнӑ пирки ҫынсене кӗрсе ҫӳреме те ӗнтӗ япӑхрах. Ку ҫӗнӗ ҫурт туса лартни пирӗн населенишӗн питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх. И пире те ӗҫлеме кӑмӑллӑ, ҫынсене те килсе ҫӳреме ҫутӑ, ӑшӑ. Фельдшер пунктне ҫӗнӗ оборудовани те кӳрсе килнӗ. Тин ҫуралнӑ пепкесене виҫме акӑ меллӗ тараса пур. Вӑл ача виҫи ҫителӗксӗррине е ытлашши пулнине тӳрех палӑртать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӳлӗмсемпе паллашнӑ май мӗнле оборудовани кирлипе тата эмелсем илсе килес енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнипе кӑсӑкланчӗ. Юлашки вӑхӑтра медицина ытларах профилактикӑна пусӑм тӑвать. Ҫакӑ чирсене маларах тупса палӑртма тата сиплеме май парать. Ял ҫыннишӗн вара ӗҫрен хӑпса больницӑна каясси нумай вӑхӑт йышӑнать. Эпӗ ҫӳренӗ тӑрӑхӑн ял тӑрӑхӗсенче хӑш-пӗр фельдшер пунктне кӗрсессӗн сивӗ, унта нимле процедура та ирттермелле мар, ҫынни наоборот чирлесе кайма пултарать. Ял ҫыннине мӗн кирлӗ? Укол вӑхӑтра тумалла, процедура памалла таки, капельница лартмалла. Ҫавӑнпа та офисе тесен тоже кунта 5 километр ытла каймалла. Ял район больницине каяс пулсан вӑл тата инҫерех. Ҫавӑнпа туса парас терӗмӗр эпир сире валли ҫавӑн пек лайӑх майсем. Кунта икӗ ялтан 350 ҫын килсе ҫӳрӗ. Специалистсем малтан палӑртса хунӑ графикпа йышӑнӗҫ. Вырӑнти терапевт Вера Порфирьева чирлесен тӳрех акушер пунктне килме сӗнчӗ. Кунта ҫамрӑк врач «Земский тухтӑр» программӑпа килнӗ. Кирлӗ мар чухне каймастпӑр ӗнтӗ унта. Сывлӑх пултӑр тесе килетпӗр. Укол тума. Ага, сывлӑх пултӑр та чирӗ ан вӑйлантӑр. Ҫавӑнпа утатпӑр тата. Ялта пурӑнакансемшӗн фельдшер пункчӗ уҫни пысӑк пулӑм. Ҫавӑнпа та ҫак ятпа вӗсем уяв хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Тӗрлӗ сӑлтава пула сусӑрланнӑ ҫынсем хӑйне евӗр ҫул ҫӳреве тухнӑ. Паян вӗсем Чӑваш Ене килсе ҫитрӗҫ. Мероприятин тӗп тӗллевӗ – сывлӑх енчен хавшаккисене туллин пурӑнма майсем туса парасси. Вӑрҫӑ хирӗнче сусӑрланнӑ, ачаран сывлӑхӗ хавшанӑ 50 ҫынна Раҫҫей тӑрӑх кӳмесемпе ҫул ҫӳреве тухнӑскерсене Шупашкарта паян ирпе-ирех кӗтсе илчӗҫ. Тӗп хуламӑрӑн урамӗ тӑрӑх пырса вӗсем Ҫӗнтерӳ паркнелле ҫул хыврӗҫ. Кунта Сталинград патӗнчи ҫапӑҫусенче 70 ҫул каялла тунӑ Ҫӗнтерӗве халалласа митинг йӗркелерӗҫ, сӳнми ҫулӑм умӗнче чечексем хучӗҫ. Митинг хыҫҫӑн Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗ умӗнче инвалидсем пӗр-пӗрин хушшинче ӑмӑртусем йӗркелерӗҫ. Кам шахматла, кам теннисла вылярӗ, кам штанга ҫӗклерӗ. Килнӗ хӑнасене пурне те парнесем парса чысларӗҫ. Ҫакнашкал марафона Раҫҫейре кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Сусӑр ҫынсем Мускавран тухса хуласем тӑрӑх курса ҫӳреҫҫӗ. Марафона тухакансем Шупашкарта пӗрремӗш хут. Кунта курмалли, пӗлмелли вӗсемшӗн чылай. Социаллӑ хӳтӗлекен министерство пирӗнпе ӗҫлет. Колясничксене те, ахаль инвалидсене те, ветерансене те пирӗн кунта пӑхаҫҫӗ. Вӗсем халӗ Атӑл хулисем тӑрӑх кайнӑ чухне экспертиза туса пыраҫҫӗ, анализсем тӑваҫҫӗ. Мӗнле условисем инвалидсен, мӗнле хутшӑнни, мӗнле ҫыхӑну тытаҫ министерствӑпа ҫав инвалидсем хушшинче. Хам енчен каласшӑн, вӑл ҫыхӑнусем пирӗн пур. Сурансене тӳрлетме те госпиталь пур пирӗн лайӑх, социаллӑ хӳтӗлев енчен те пире пӑхса тӑраҫ. Марафон йӗркелӳҫи Валей Сайфуллин палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ене вӗсем Чулхуларан килсе ҫитнӗ. Пӗтӗмпе вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн 13 субъектне ҫитсе курма палӑртнӑ. Ҫул ҫӳревӗн юлашки тапхӑрӗ Волгоград тӑрӑхӗнче иртӗ. Марафона Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ертсе пыракан Ҫӗнтерӳ комитечӗ йӗркеленӗ мероприяти йышне кӗртнӗрен ҫул ҫӳреве тухнӑ инвалидсене патшалӑх укҫа-тенкӗпе ларса ҫӳреме ятарлӑ автобуссемпе тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫуллахи каникул вӗҫлениччен темиҫе кун ҫеҫ юлчӗ. Сентябрь уйӑхӗнчен вӗрентӳ ҫинчен ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрӗ. Унти улшӑнусемпе пурте паллашса ӗлкӗрни тата педагогсене мӗн ытларах канӑҫсӑрлантарать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен августри конференцине пухӑнасси йӑлана кӗнӗ. Паян та пӗр-пӗринчен вӗренмелли, ҫӗнӗ хыпар сӳтсе явмалли нумай пулчӗ. Малашне те пултаруллӑ ачасене хавхалантармалли тытӑма аталантарасси, сывӑ пурнӑҫ йӗркине мала хурасси пирки сӑмах пулчӗ. Чӑваш Енри пӗтӗм шкулсем ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне йышӑнма хатӗр. Паллах ӗнтӗ, ҫак ҫулсенче эпир шкулсем ҫӗнелччӗр, вӗсен вӗсенче ачасене валли лайӑх-лайӑх тӗрлӗ енсем малалла аталанччӑр тесе нумай республика шайӗнчен, федераци шайӗнчен нумай укҫа-тенкӗ уйӑрса патӑмӑр. Ҫав хушӑрах педагогсене валли, вӗрентекенсене валли ӗҫ укҫи, шалу ӳстерес пирки те нумай улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Малалла вара пиртен килет, вӗрентекенсенчен. Кунсерен ачасене йӑл-кулӑпа кӗтсе илекен, пӗлӗве, ӑсталӑха вӗрентекенсемпе пайлама тӑрӑшакан педагогсене, ача сачӗн ертӳҫисене хула пуҫлӑхӗ чысларӗ. Вӗрентекенсен шалӑвне ӳстерес тӗллевпе вӑл 2013 ҫулта вӗренӳ отрасльне 3 миллиард тенкӗ ҫурӑ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Ҫав шутран 2 миллиард ытла ӗҫ укҫи валли хывнӑ. Шупашкарти вӗрентекенсен кӑҫалхи ҫур ҫулта вӑтамран 20 пин тенкӗ пулнӑ. Ача-пӑча садӗнче вӑй хуракансем 15 пин тенкӗ ытла илнӗ. Хушма пӗлӳ паракан преподавательсем 13 пин тенкӗ ытларах. Анчах ку ҫителӗксӗррине палӑртрӗ хула пуҫлӑхӗ. Ҫавӑнпа укҫана ӳстерес енӗпе малалла та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантарчӗ вӑл. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ӑна республикӑри экономикӑн вӑтам кӑтартӑвӗ таран ӳстерме палӑртнӑ. Ачасене садиксенче вырӑнпа тивӗҫтерес ыйтӑва 2015 ҫулччен татма шантарнӑ. Юлашки икӗ ҫулта унта тӑватӑ пине яхӑн пепкене йышӑннӑ. Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑна 15 ҫӗнӗ учрежденипе танлаштарма пулать. Тӗп тӗллев – ачасене пур енлӗн тивӗҫтересси. Ачан мӗнле ҫитӗнӳсем пур, ача мӗнле евӗрлӗ вӗренес тет, ҫавӑн пек программа, ҫавӑн пек учебный план, ҫавӑн пек кӗнекесем, вӗренӳ кӗнекисем тупса пама тӑрӑшаҫҫӗ учительсем те, шкулта ӗҫлекенсем те, пирӗн министерствӑра ӗҫлекенсем те. Ҫавӑнпа та ку законпа та, ку стандартпа та ачан хӑйӗн майӗпе мӗнле вӗренме пултарать, ҫавӑн пек вӗренме тӑрӑшаҫҫӗ учительсем. Ялти шкулти ачасене те вӗренме аван тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен ялти шкулсенче сейчас компьютерсем пур, интернет пур. Ҫавӑнпа та ытла та аякри ялсем интернет тӑрӑх та вӗренме пултараҫҫӗ. Ирина Диарова Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине 16-мӗш ҫул вӗрентет. Хӑйӗн ӗҫне питӗ юратать. Чӑвашлӑхшӑн ҫав тери нумай ӗҫлет. Общество пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членӗ пулнӑ май «Чӗре кӗввисем» проекта пурнӑҫлать, сӑвӑсем шӑрҫалать. Акӑ кӑҫал апрель уйӑхӗнче республикӑра ирттернӗ конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ май кӗркунне хӑйӗн ӑсталӑхне Раҫҫей шайӗнче кӑтартма хатӗрленет. Ытларах ачасене чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ чухне хамӑрӑн ытларах чӑваш пулмалла. Эпӗ ак ӳстерсе те каламастӑп, шкулта учительсемпе те, ачасемпе те яланах чӑвашла калаҫатӑп. Ҫавна май пач чӑвашла пӗлмен вӗрентекенсем те ансат предложенисене манпа чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Манпа ачасем те, вӗрентекенсем те пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Эпӗ ҫав тери юрататӑп хамӑн чӗлхене, ҫав тери мухтанатӑп хам чӑваш чӗлхи учителӗ пулнишӗн. Федерацин патшалӑх вӗрентӳ стандартне шута илсе хулари вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетесси пирки Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Мочалов калаҫрӗ. Вӑл профессисен ҫӗнӗлӗхӗ, аталанӑвӗ пирки сӑмах пуҫарчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Паян ку е вӑл документа килтен тухмасӑрах тума май пур. Ку енӗпе интернет самай пулӑшу кӳрет. Росреестр та акӑ ҫӗнӗлӗхпе май пур таран усӑ курма тӑрӑшать. Росреестрӑн Чӑваш Республикинчи управленийӗ халӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе электронлӑ майпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Кун пирки пире тӗплӗнрех управлени пуҫлӑхӗн ҫумӗ Евгений Дубов каласа пачӗ. Кирлӗ хыпарпа тӗплӗнрех WW пӑнчӑ портал пӑнчӑ Росреестр пӑнчӑ.ру сайтра онлайн мелӗпе паллашма пулать. Кунта ҫавӑн пекех эсир туяннӑ ҫӗр тата ҫурт-йӗр пирки те тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ҫӗрӗн лаптӑкне, хакне, хӑш адреспа вырнаҫнине палӑртнӑ. Хӑвӑра кирлӗ ҫурт-йӗре тупас тесен ятарлӑ кадастр номерне е ҫурт-йӗрӗн адресне ҫырмалла. Ҫакӑншӑн укҫа та тӳлемелле мар. Ҫавӑн пекех ҫак порталта Раҫҫей Федерацийӗнче вырнаҫнӑ ҫурт-йӗр пирки килтен тухмасӑрах информаци пӗлме пултаратӑр. Карта ҫинче кадастр номерне, адресне, статусне, ҫӗр категорине, хакне палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех кирек кам та Раҫҫей Федерацинче вырнаҫнӑ Росреестр уйрӑмӗсен офисӗсене, адресне, телефон номерне пӗлме пултарать. Хӑвӑрӑн ҫӗр лаптӑкне кадастр умӗнче тӑратас тетӗр пулсан электронлӑ майпа заявлени ҫырмалла. 3 W пӑнчӑ Росреестр пӑнчӑ.ру интернет-порталӗнче вырнаҫнӑ кадастр инженерӗ уйрӑм пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех пулӑшу текен уйрӑма кӗрсе ҫӗр лаптӑкне кадастр учетне тӑратма пункта кӗрсе заявлени ҫырма пултаратӑр. Ҫакӑ йӑлтах тӳлевсӗр. Ҫавӑн пекех ку е вӑл пулӑшӑва илме мӗнле документсем кирлине, хутсене хӑҫан хатӗрлесе ҫитерессине тата мӗн хак тӑнине пӗлме пултаратӑр. Унтах ҫурт-йӗр туяннӑ тата сутнӑ чухнехи кашни саманта тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Паян Раҫҫейре кино кунӗ. Актерсен, режиссерсен, кинооператорсен, сценаристсен професси уявне тӗрӗссипе пӗтӗм халӑх уявӗ теме пулать. Кино ӳкернӗ ҫӗре хутшӑнайманнисем унпа экран умӗнче киленеҫҫӗ. Пӗрремӗш Раҫҫей фильмӗ «Понизовая вольница» ятлӑскер экрансем ҫине 1908 ҫулта тухнӑ. 1926 ҫулта чӑваш кино Иоаким Максим Кошкинский режиссер ӳкернӗ «Волжские бунтари» чӑваш фильмне кун ҫути кӑтартать. Каярахпа мӑшӑрӗпе Тань Юнпа вӗсем тата вунӑ кинолента экрансем ҫине кӑларнӑ. Анчах ун чухнехи ахӑр саманара пӗрремӗш чӑваш фильмӗсене тӗп тунӑ. Чӑваш кинематографне пуҫарса янӑ Иоаким Максим Кошкинские вара репрессиленӗ. Шӑпа ҫапла килсе тухман пулсан кам пӗлет? Тен, чӑваш кино та паян чаплӑ концернсен йышне кӗретчӗ-и? Шел, аталану ҫулӗ ҫине тӑнӑ киноӳнере ҫапса хуҫнӑ хыҫҫӑн республика тӗрӗссипе хӑйӗн кино историйӗсӗр юлнӑ. Чӑн та, каярахпа Хусанти кинохроника студийӗ Чӑваш Ене халалланӑ документлӑ темиҫе фильм калӑпланӑ-ха. Совет саманинче халӑха кӑтартма чӑваш кинона ҫулталӑкне хамӑр патра тата ют ҫӗршывсенче ӳкернӗ 300 фильм таранах кӳрсе килнӗ пулнӑ. Паян вара телевиденипе интернет кинотелепрокатшӑн питӗ вӑйлӑ конкурентсем пулса тӑчӗҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Тӗрӗссипе пахалӑхлӑ кинофильмсемпе нимӗн те мар куракана кинотеатрсем тавӑрма пулать-ха. Ҫакна Шупашкарта ҫулсерен ирттерекен кинофестиваль те аванах ҫирӗплетсе пачӗ. Вӑл иртнӗ кунсенче тӗп хуламӑр кинотеатрӗсем куракансемпе лӑк туллиех. Чӑваш шата майӗпен кино ӳкерме хӑтланса пӑхакансем вӑй илни сисӗнет. Владимир Корсаков юхха ӳкерет. Унта вӑл паянхи пурнӑҫри киревсӗрлӗхсенчен хӑтӑлмалли ҫул-йӗре шырать. Юрий Спиридоновӑн «На обочине» фильмӗ вара ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен йывӑр шӑпине сӑнлать. Йӗркеллӗ ҫын пулмашкӑн вӗсем мӗн тӳссе ирттерни ҫинчен каласа парать. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Атӑл леш енче 72 регионтан килнӗ ҫур пине яхӑн полици ӗҫченӗ кросс чупса мала тухассишӗн ӑмӑртрӗ. Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин чемпионачӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет. Полици ӗҫченӗсен чупӑвне Алексей Иванов сӑнарӗ. Полици ӗҫченӗсем вӑрӑ-хураха тытса чарма ҫеҫ мар, спорт маҫтӑрӗсене те трасса ҫинче ним мар кая хӑварма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Мӗнпур ӗҫ-пуҫ Атӑл леш енчи Росинка спортпа кану лагерӗнче иртет. Пилӗк кунта 552 спортсмен старта тухать. Хӗрарӑмсем пӗрре тата виҫӗ, арҫынсем виҫӗ тата 5 километр кросс чупаҫҫӗ. Кашни ҫулах темелле ӗнтӗ ҫакӑн пек спартакиадӑсем Министерство внутренних дел ирттерет. Пирӗн чӑваш спортсменӗсем хыҫалти эретрех нихҫан та тӑман. Пӗлтӗр илсен ҫиччӗмӗш вырӑнта пулнӑччӗ общекомандный вырӑна илсен. Эп шутланӑ тӑрӑх, пирӗн полицейскисем ҫак соревнованисем хыҫҫӑн хӑйсене валли те мӗнле те пулин выводсем тӑваҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Пурнӑҫра, ӗҫре вӗсене ҫакӑн пек соревнованисем пулӑшса пыраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Полици тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ пулин те шалти ӗҫсен министерствин командине кӗрекенсем ӑста спортсменсем. Вӗсен хушшинче Раҫҫей тата тӗнче спорт мастерӗсем. Ҫак тытӑмри команда юлашки вунӑ ҫулта ҫеҫ Европӑн 15, тӗнчен сакӑр чемпионатне хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Олимп вӑййисенче те хастар тупӑшаҫҫӗ. Эдуард Тухбатуллин, сӑмахран, Пушкӑртран. Вӑл 20 ҫула яхӑн спорт мероприятийӗсене хутшӑнать. 90-мӗш ҫулсенчен тӗнче марафонӗсенче малти вырӑнсене йышӑнать. 1997 ҫулта вӑл Мексикӑра 80 ҫухрӑма чупассипе пӗрремӗш тухнӑ. Акӑ паян та виҫӗ ҫухрӑмлӑ дистанцие вӑл пӗр сывлӑш ҫаврӑмӗпе парӑнтарчӗ. Кайрисене сахалтан та ҫур ҫухрӑма хыҫа хӑварчӗ. Хӑнасем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакӑн пек мероприятин пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Пӗрре вӑл полици ӗҫченӗсене сывлӑха ҫирӗп тытма вӗрентет, тепре ӗҫтешӗсемпе тӗл пулса служба ыйтӑвӗсене сӳтсе яма май парать. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу кӑларӑм тухать. Пирӗн студи хӑни чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай.